Boom shaka, they can never cover the mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou ena leta pou nou fer tralala la la la. Nou repran lantrennman le 8 fevriye 2021. Oh, nou non. Youhou! Donk, pou bann ki pa kone kouma BMA inn koumanse, avan BMA, so long nom se Bamboo Martial Arts. Nou inn retresi li, nou dir li BMA. Tou bann zanfan ki dan BMA, nou apel zot BMA Kids. Wey, zot tro mimi, zot bien mank nou. Mo rakont zistwar BMA. BMA inn koumanse par Patrick Kendasomi. Youhou! Bann ki pa konn Patrick, al lor so Facebook, al vey so zafer, parski zame li pran foto. Lor la, zot trouv so figir, so foto. An pasan, li mo misie, hein. Ti pe donn zot lantrennman. Li ti ankor zenes, full zenes lerla, alepok la. Li ti deza pe antrene depi li ti pti, li ti pe donn lantrennman deza avan. Ek mo'nn rant dan lekip la apartir 2003. Wi, mo ti ankor zelev letan mo'nn konn li. Lerla, dousman, dousman, nou'nn antrenn enn tigit lor stad, nou'nn antrenn enn tigit par deryer Village Hall. Apre, nou'nn al antrenn lor semin, nou pa ti pe gagn plas. Ti tough, ti hard tou, hein? Ti hardcore net. Boom shaka, they can never cover the mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou ena leta pou nou fer tralala la la la. Lapli, freser, liver, lete, pe inport. Tan ki, kouma dir, pa ti tann sa siklonn klas 2 la, oubien gro, gro lapli pa pou kapav sorti la, nou ti pe antrenn lor sa koltar devan la. An pasan, koltar, seki zame inn vinn devan lakaz, koltar, ha, kouma dir, tiping anba, nou al fer nou push-up, nou al fer tou nou bann soz anba, tou nou training ti pas la. Donk, nou kontigne, kontigne. An 2011, nou gagn lasans gagn sant sosial, Bambou. Lerla, nou koumans dousman, dousman, li vinn enn zour training, apre li vinn de zour training, ziska aster li vinn konbien zour? Savedir nou ena lindi, savedir an zeneral, pou tou dimoun, lindi, 7er a 9er aswar. Nou ena mardi, sa pou bann konbatan, bann ki, kouma dir, inn fer konba, bann ki, kouma dir, inn bien train. Boom shaka, they can never cover the mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena leta pou nou fer tralala la. La nou vini, la nou donn zot sa, sa la. Boom, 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 boom. Roul to boom, boom, boom. Bon, dir zot sa. Bann ki, kouma dir, latet bien solid lor zepol, parski kan sorti ladan zot, seki kone, kone. Ena, fode, kouma dir, kan rant ladan mantalman, kouma dir, pe rantre, ou pare pou gagn zafer pou zafer. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena leta pou nou fer tralala la la la. La nou vini, la nou donn zot sa, nou sa la. Boom shaka, they can never cover the mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena leta pou nou fer tralala la. La nou vini, la nou donn zot sa, nou sa la. Boom shaka, Kenny Baka. Boom shaka, they can never cover the mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena leta pou nou fer tralala la la la. La nou vini, la nou donn zot sa, nou sa la. Boom shaka, they can never cover the mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena leta pou nou fer tralala la. La nou vini, la. Donk, mardi la, li koumsa. Merkredi, sa, li lib pou bann ki anvi vinn, sa bann ki anvi vinn lakaz, fer bann ti training apar, pou zot personel. Zedi, mwa, mo prefere parski mo ena enn ti lekip madam ek zanfan. Donk, li koumanse 4h30, li fini 6h, defwa 6h mwin 15, tou depan letan, tousala, me mo ena bann ti lekip zanfan ziska 13 an, bann garson, tifi, apre mo ena bann ti lekip madam. Zot tro mimi, zot bien mank mwa, mo kontan bann ti kalin la, tousala. Nou ena vandredi, nou gagn, depi lane davan, nou gagn Multi-Purpose Complex Jeffra. Nou gagn dan vandredi ek dan samdi. Donk, dan vandredi, nou koumanse 17h30. Sa pou bann zanfan, bann zenn, ziska 6h, 6h30. Lerla nou gagn bann adilt ziska 7h. Donk, li plis kondisionnman fizik, enpe teknik osi, me plis kondisionnman fizik. Lerla nou gagn samdi de 10h a midi, sa li zeneral pou zot tou. Ek ladan, se lavantaz dan samdi la, ena boukou pa travay. Pe inport kot zot ete dan Moris, ena sorti Quatre Bornes, ena sorti Flacq, li aksesib pou tou dimoun. Donk, finalman, nou donn training 6 lor 7. Ena fwa nou donn dan dimans. Dan dimans la ki ete, ofet, nou abitie fer beach training. Beach training par rapor a nou spor ki nou fer. Ki spor nou fer? Nou fer kung khmer, labox kanbodienn, ki koumadir nou pe spesializ nou plis. Ki ete labox kanbodienn? Li parey kout pwin, kout pie. Ale, li pwin, pie, koud, zenou. Apre nou kav zet dimoun la kouma nou anvi. Kouma nou gagn li, nou anvi zet li, nou zet li. Li pena okenn restriksion, sa ki top ladan. Ek par rapor a, koumadir, konpetision, pli zot tap for, pli, koumadir, zot travay zot lipie, zot teknik kouma bizin. Savedir si zot pe plas enn lipie bien, pow! Zot gagn pwin. Sa ki serye ladan. E ladan, koumadir, so training enn lot kalite pou ranforsi lekor. Li serye, seki, koumadir, anvi konn plis lor kung khmer, labox kanbodienn, al lor YouTube, tap kung khmer oubien labox kanbodienn, zot gagn bann konba, bann konba la bien tough. Sa nana dife, dife. Ale, sa an gro kung khmer. Donk, nou bann training de lindi ziska samdi, li pou baze lor kung khmer prinsipalman. Ranforsisman lekor, bann teknik, tou, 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 pou koumadir, kan zot sort ladan, dife, dife, dife. Ena fwa konze piblik, ena fwa dimans, nou fer bann outdoor training, dan bwa, lor laplaz, dan lamer, kot gagne. Donk, dan nou outdoor training, nou fer depi 2002. Li prepare ek drafte par Patrick. Outdoor training la, li spesifik ek personalize par rapor a bann konpetision ek konba ki nou fer. Donk, li lor laplaz, li dan lamer, li dan larivier, li lor montagn, dan lanatir, lor sime, pe inport. Ena boukou antrener ki vini, ki aprann bann teknik la e partaz sa dan zot klip. Donk, zot osi, pa ezite, pandan ki zot dan bann outdoor training, profite, amize, plans pou mor, pou ranpe, pou bave, pou tou, pa fer nanye. Pa bliye, nou abitie dir, kan nou mor, hein, kouma nou dir, vinn zo mor, ah wey, sa mem. Nou abitie koumsa, wey, Patrick, kan pou fini? Letan fini, kan pou ena next outdoor training, kan pou ena lot training? Morso lavi lerla nou gagn zoure. Donk, nou fer sa dan bann konze piblik ek dan dimans, me pa souvan, hein, pa souvan, parski nou osi nou bizin nou ti konze piblik defwa pou al tchake. Kifer pa souvan? Parski defwa dan bann konze piblik la, dan bann zour off, nou fer bann ti balad. Nou fer bann ti balad bisiklet, nou al lamer. Nou montre zot, bann ki abitie kone, nou montre zot kouma zot fer pou zot enjoy zot lavi, kouma zot fer pou zot apresie bann ti balad ki zot fer, kouma zot fer pou fer bann balad la, enjoy, relax, et cetera, ek pas letan avek dimoun ki zot kontan, parski BMA, li pa zis, koumadir, nou vini antrene, nou osi la pou nou kamarad, li koumadir enn fami. Donk, nou kiltir, mo koz inpe lor nou kiltir, savedir BMA, li pa zis vinn lantrennman, nou ena osi enn kiltir ki Patrick inn devlope ofil dezane e ki pe marse. Ki kiltir nou devlope? Se kontan zot, kontan zot lavi, pans pozitif, zantiyes, kourtwazi, koumadir, apresie lavi la, kouma li ete, kouma zot ete, seki zot ena, e li pran letan, nou ena bann teknik spesifik ki nou devlope pou zot, e koumadir, zot kontan zot ant zot, zot kontan zot mem ek zot prosin. Me teknik la, li diferan, sak fwa li diferan, se Patrick a sak fwa ki devlop bann teknik, e souvan, e defwa li personalize, si nou trouv ena, koumadir, mank konfians, et cetera. Nou ed li dan enn sertenn fason, personalize, me indirekteman pou ki zot tou gagn li parey. Donk, vwala inpe, an gro, nou kiltir BMA. Seki pli inportan pou nou, seki kan zot vini, zot donn maximum, nou pou touy zot, nou, zot pou ranpe dan bann lantrennman la, me ki kan zot sorti, zot santi zot bien, wey, top net. Mo, si zot inn kas-kase, wey, mo'nn bien kas-kase. Si koumadir zot inn sorti relax, wey, mo'nn relax. Donk, kan zot vini, santi zot alez, pran seki zot inn aprann ladan. Ek dan nou training, souvan zot pou trouv bann lezot antrener ki pou vini, ki pou aprann zot osi diferan klip, diferan stil ar marsio, spor konba, ki'nn vini pou, koumadir, gagn teknik training, ki nou montre zot, pe inport le spor ki zot fer, ki vini aprann avek enpe kiltir BMA ek bann teknik, ek zot partaz sa avek zot bann zelev. Donk zot osi, zot deza dan BMA, zot deza pe gagn tou, partaz bann valer ki zot gagne, pa fors dimoun la, dir, "Ey, to bizin koumsa", non. Me partaz bann valer, bann zantiyes, zwa de viv, partaz avek bann dimoun maximum, maximum, si zot arive partaz sa, top net. Nou bi se fer maximum dimoun happy ek partaz sa valer la. Pa zis avek zot, me atraver zot osi, zot partaz sa avek tou dimoun ki otour zot. Aster mo pou rakont zot, nou bann zanfan BMA, savedir BMA Kids. Ena diferan BMA Kids, ena ki vini pou fitness, ena vini pou konpetision, pe inport, ena vini zis pou defoul zot. Nou ena enn lekip ki la, se bann konbatan ki konfirme, ki ena formasion pou konbat, ki ena formasion pou fer training osi, ki'nn inkilke tou nou bann kiltir BMA, pa zis nou training, me nou kiltir osi, savedir zantiyes, happiness, koumadir zot inn met tou, training, lazwa de viv, love, anfin tou, se bann ki'nn arive handle tou sa la, e ki zot inn fight, zot inn fer plizier konba, e ki'nn donn training ase lontan. Mo dir zot non parski mo ti anvi remersie zot avan pou tou bann training ki zot pe fer e ki zot pe ed nou. E sa mem dimoun, sa bann dimoun la mem, pe kontign training apartir le 8 fevriye. Amiz zot maximum zot kapav e enn gran, gran mersi sa ti lekip ki pe handle, ki ti pe handle lantrennman e ki pe kontign handle lantrennman la. Sakenn ena zot karakter. Zot tro mimi. Donk, ena Pamela. Ena Nivesha. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. La nou vini, la nou donn. Ena Aurore. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. La nou vini, la nou donn zot sa, nou sa la. Je m'appelle Ena Nala. Vaka. Mo vini, mo vini, mo vini donn zot sa la vibe la. Degaze, leve, vini, vini danse, pa teni sa. Nou djakanek, ni vaka ki donn sa sa. Back, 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 back it up, gyal. Slow, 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 wine sa pou mwa, gyal. Shake, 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 shake it up, gyal. Slow, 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 shake sa pou mwa, gyal. Nou djakanek, ni vaka, pa le mic la. Ena Nikel. Yeah. Nou ena leta pou nou fer tra la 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 la. La nou vini, la nou donn zot sa, nou sa la. Nou djakanek, ni vaka, pa le mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena, pena leta pou nou fer tra la la la. La nou vini, la. Ena Adège. Yeah. Nou pena leta pou nou fer tra la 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 la. La nou vini, la nou donn zot sa, nou sa la. Nou djakanek, ni vaka, pa le mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena, pena leta pou nou fer tra la la la. Ena Estefano. Nou djakanek, ni vaka, pa le mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena, pena leta pou nou fer tra la la la. La nou vini, la nou donn zot sa, nou sa la. La la la. Ena Davish. Nou djakanek, ni vaka, pa le mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena, pena leta pou nou fer tra la la la. La nou vini, la nou donn zot sa, nou sa la. Nou djakanek, ni vaka, pa le mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou. Ena osi HV. Nou djakanek, ni vaka, pa le mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena, pena leta pou nou fer tra la la. Ek Tipay. Nou djakanek, ni vaka, pa le mic la. Kan nou debarke, to bien kone nou fou lafaya. Nou pena, pena leta pou nou fer tra la la la. La nou vini, la nou donn zot sa, nou sa la. Je m'appelle Kenny, ni, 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 Vaka. Mo vini, mo vini, mo vini donn zot sa. Sa ti lekip la, zot pe fer roster. Setadir ki pou vinn dan bann zour diferan, me se sa lekip la ki pou pran BMA depi le 8 fevriye ziska mwa ek Patrick, nou kapav rant Moris. Kouma zot kone, nou ankor Thailand, bann lamour, zot mank nou, mank nou, mank nou. Kan nou pe antrene, nou pe mor, nou konsep se kraz ladan mem, vinn zomor. A sak fwa, sak fwa, sak fwa, kraz ladan mem, vinn zomor. Sa pe inport ki nou ete, zom, fam, zanfan, nou kraz ladan mem, nou vinn zomor, nou non. Pa bliye, nou konsep BMA, kan nou pe mor, kraz ladan mem. RDS Crew, lalbom biento dan lebwat.